Balaoirí Gharrte, Diarmuid seo, smaile mar rá gohfuil an Cláirseoir Ghearrliosta Ghradam Uí Shúilleabháin na bliana se 2016. Mór an ionar go mai sin. Sé bhhaile a dhéanana níos. Sliocht an ghearr léamh as a leabhar, agus sé fíorthús an leabhar tá gceist. Deoraíocht an tainmnithe ar a gabaidil se. Duibhlinn, siúdhaine le banún lé. Na sléifte agus na cruacha cuil stúchacha ó dheas, áil agus áirdeilán ó thua, an airlín an cuan isteach go béal na lifa, siúd róin an chathair. Sna tús an scéal a cháirte na breithnaí ar a tithe ó na Normannaí agus i de tíochta dír in Duibhlinn. Tá súla go maidine tainneam was a leabhar seo, nuair a bheits deise go cóip áilgaí péin agus í léamh ar suibhnas gur míle maith.